Shalom, hor samanginang. Pajupang musihisa di program bahan khotbah tu ibadah minggu tanggal 10 Juli 2025 di minggu papaton dong Trinitatis. Turpuni jamita di basian 5 Musa bidu 30, mamuka sina 15, tolas 20, doa topi minggu, maka holongi di bata, jalan manangihon suarana, mengasihi Tuhan dan hidup menurut jalannya. Hujau kami mana nagabi turpu jamita di minggu tersadarion, tapi yutihut ma soal mana tersurat disi. Ida ma nungahu papilitot tuho sadarion hangoluan dohot hatuaon, hamatean dohot hamaguan. Au matutuman dokon ho sadarion ikon haholongan mu Jehoba debatam jalamar parange dia kadalanna. Huhut mangaradoti akapatina akaturanna dohot uhumna asa pangoluon na ho jala patoropon na ho jala pasu-pasuna di Jehoba debatam ho di tano si topoton munuaing bahin pertalianmu alai tung sura marbal iroham dangolo ho manangihon lam olo ho ela-elahun marsomba tu akka debata sileban dohot mangolo yakai napaboton hian maau tu hamu sadarion ikon mago si tutu hamu jala dang taga mun leleng hamu mangolu di tano si topotonmu dung tari par Jordan bain pertalianmu juwoku masadarion langit dohot tano gabe si tidangiku dopak hamu pabuan naung hupapilitot tu hamu hangoluan dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru di bahani pilit ma hangoluani asa mangolu ho dohot pinopar musugot asa holonganmu Jehoba de batam jala tangihononmu sorana jala marsilohot oroham tu ibana ay ibana hangulan muhian do na pagi jang umurmu asa toktong ho maringan di tanong naung ni uruarihon ni Jehoba hian tuak opum tu si Abraham tu si Ishak do si Jacob na yang lehonon na tu nasida itu sahana horas mandita saluna amang inang anang sada ilustrasi di son tentang sahala ama na mendapat promosi di perkerjaan na. Jadi orang masalah ama ditawarkan di bana promosi menang naik jabatan laho mengisi jabatan manajer lapangan. Kebetulan jabatan kosong di salah satu kantor cabang perusahaan na. Masalahna molo dibuat ibana tawaran ikon pindah me ibana dausian hutana tu luar pulau. Ay di situ perlu adong manajer lapangan. Nah, adong do kentungan na adong do resikona molo dibuat ibana promotion. Keuntungan na parjolo molo dibuat ibana posisi manajeron na pasti tambah magajina. Na paduahon dapat fasilitas may bana ay nga gabi manager may bana ano man dapat na jabu dot kendaraan na gabi fasilitas ni salak manager na resiko na mulo dibuat di ibana jabatanon ikut tadi konon nama keluarga na mardohu to mana ibana dohot istri na dot yanakon na jala dung julo 5 tahun pesa adong muse program mutasi. Jadi julo 5 tahun may bana makubasi karejo di tempat na baruon baru ma anu musia program mutasi mana tahu ibana yang pindah kantor jono musia tuh tanahian. Nah, IP mau disetujui. Jadi selama 5 tahunon barang berengon na bestri na do yana konna. Mungkin salah satu tahun boy ma pas libur Natal do tahun baru. IP holo 2 minggu ma palingan. Jadi alanyon gabe bimbang may bana, gala may bana, buhado, buatot do tinggal hunot do semua dia do narwana. Nah, tadi dia masuk nari hatu orang diturupuk di zona manginang. On masada hata pani polisi si Musa hata persirangan sian ibana tu bangsa Israel di topi ni sungai Jordan. Di pasat ibana mah hata na tu bangsa Israel ada orang sotari per bangsoi mamul sungai Jordan masuk tu tawano Kanaan tanah na janjihon di bata tu nasida. Jadi tak kasta boto dang dilos di bata do si Musa masuk tu tano Kanaan ni alana arong do dosa na arong pelanggaran di bana ada orang di perserahat do pe bangsoi tikini. Nah mungkin nang pala gajang beta bahasa kaya na diturpukon alana nga somal tajamita honon jala nga macetak kasah tahun di pasal si Musa tu bangsa Israel so nari masuk mahita tua kanasiha manang poda si pasal haton nabuhi taida sian turpuni jamita sadarion adong di son opat nabuhi taida na parjolo hidup adalah pilihan ganup ari do ganup tiki do hita dang boy malu sina kapilihan jala jojo do hita gabi bimbang menghadapi kapilihan non ala ada setiap pilihan tetap do adong risiko adong do konsekuensi jadi di dia do si pajulu honoton keluarga do manang perkerjaan contohna alana manang dia peta pilit adong do kentungan na dohot risiko nakon si buaton di setiap pilihan nunga dipilih si Hawa dalan na hatan si bolis do ditangon ibana maribakun hatan ni suami na si Adam gabi diputik ibana maparbuin ni Hawa naong di oray debata jala si Adam pe gabi istri na do ditangon ibana maribakun hatan ni debata gabi doa may ibana mangalang parbuay tumpe naong di oray debata nyan nasida
Nah, memang tohodo nani do isi bulisi gabi di botol nasida do dia nadinggan dia naroha alai di parngulo nasida do sian nasida hama masan ya kana dinggan gare ada ganum ari do nasida tahuton sian ancaman ya kana hama masan ya kana roa naro tu parngulo nasida gabi taru selalu nasida sian perla eden jala marsirang mana nasida sian di bata dang boy bedi dan nasida boy ini di bata di bahini mana mai mangalaka ada orang semua bawa keputusan. Adong hata bata mandok sonon jolo cinaha garung niba niatan sulangat niba jolo nidodo asa hinono manat ma pikiran ada orang semua membuat keputusan pilihan kita keputusan kita menentukan siapa diri kita. Napa dua hon pilihan kita akan berdampak kepada anak cucu kita bukan hanya pada masa perjanjian lama tetapi terus berlanjut sampai sekarang bahkan sampai masa depan. Hata ni bata tetak do berlaku sampai sepanjang zaman tuat madolo martuko sila gudi ada ni putta si jolo tubuh si huton ni nadipuri. Jadi jika kita taat kepada Tuhan, maka kita akan memperoleh kehidupan dan berkat. Jala pilihan tasaudarion akan berdampak kepada keturunan kita di masa depan. Ibarat ahatan Indonesia seorang makan cempedak semua kena getahnya. Ahana di ida ya naklota, ido na ditiru nasida. Jala sudiro keputusan nata buat dang hulak kita na merasa dampakna ale do kelorgatta. Na patuluhon mengasihi Tuhan berarti hidup dalam ketaatan. Maka holong di bata dang holat tarida di hata aliko tarida do di pangalaho dohot pambahenan taha do sinoa di rehe jolma di parekeli jolma ala di patu paibana parau di atas nidolok mana do jolma maibana naritik ngagila harus sinoaon ibana parahu na balegan so sudah di atas dulu ibain buha macara nonan paturuton parahu na yanon hadun molo dungsai parahu inna ale memang holan ala na mangulun hatan di bata gabitan di bana songoni jadi bana tahan do ibana di rehe jolma. Yang penting dia mengerjakan perintah Tuhan. Maka ana how do hot to debatan dada na ikon mambunas ni roha si pata olo dolas martihas culmai marlea marukil alani how do honna to debata. Nah apa to namanginang berkat dan kehidupan ada pada Tuhan. Tak kasih pasak si Musa hangoluan pasu-pasu dot keberuntungan adong di debata. Haholong Jehovah jala tangiun maswarana asa gajang umurmu totok kemaringanan di tanonang di warihon di Jehovah hian tupum minna. Jadi janji Tuhan adalah suatu kepastian. Dang sarupa di bata tu jolma. Molo jolma na boy do hita muba, boy do berubah pikiran, bahkan mangkir sian pada nong diudukon. Ngase pakat hita ale gabe di tinggal hon hatai, gabe ditulak iban hatai. Ya, contohna arong na bersaudara. Kebetulan arong masih bahason, arong masih yang siulan di urusan di keluarga. Arong mabang na dokumen tong ginyon. Telepon majo mak join na. 10 menit na isukum se. Ngai telepon ko mai dang dope. Oh, sudah ti. Lah tulang majuta Jepangi jo sonarin na. Tempo 10 menit berubah pikiran namang inang. 10 menit manusia bisa berubah pikiran. Nah, marasing no debata jol molo debata hatan nang di pasat debata ikut do pasaton na. Tadi dama molo di kitab Keluaran di kitab 2 Musa bidu onom ay onom sakti walu adong di pasat debata janji na tu si Musa idokon ni bana. Nang palon na mabangsa Israel sian parhato banan ni bangsa Mesir. Jala buonon na nasida haruar sa Mesir. Duha luar nasida sa Mesir, bonon nama bangsoi saha tu tano nang di paraden di bata tu nasida. Tano on di dok di bata gok si tuak ni loba do susu inna. Jadi memang di masa depan sau do harur bangsoi jala memang natuturo saha nasida tu tano na dijanji on di bata. Memang arung do tano itu tu. Songone dok nai ima tano na inganan habauran ni susu do si tuak ni loba inna. Jadi molo di bata tu hita satia mahu asa mangoluh basatia mahita asa mangoluh hita. Sebagai panipula manginang hudo malison tung pesongon natakas do berengon perbedaan sina kapilihan na ipajajar si Musa di bangsa Israelon ido ibana arong son hangoluan do ahamatian pilih mahangoluan ya semua juga orang pengen hidup dan arong halak dan yang mati mulusono do murana harusnya ini menjadi pilihan yang mudah alai godang do halak Israel natarela mada butuh bagasan pengujunan ditadikon nasida do dalan hangoluan ni las dipilih nasida madalan hamatian ayat 10 itu saplalu do sonon alay itong sura marbali roham dang olo ho manangihon napaboton hian mau tu hamu sadarion ikon mago si tutu hamu jala dang tagamon leleng hamu mangulu di tano sita potonmu inna molo tayo sejarah Israel lamang inang dung hanana Jesus tu surgo memang gabe tong do maddo hala Israel sian debata jala las tuturo mago nasida ala ni dusa nasida na maningol debata bangsa Israel pada akhirnya binasa dan tidak ada lagi. Tahun 70 Masehi, 40 tahun dung Yesus naik surga, manang 10 tahun dung permoding ni Apostol Paulus, marporang malak Yahudi mangalaw alak Romawi. Dang tahap berak Yahudi dijajah teruskan, marporang malaki ale talu.
Duk talo halaki diusir ma halaki sen Jerusalem, marsera mana sida tulua ni pertibon, jalah la Rom, digate la Roma guarni Jerusalemon gabe Aelia Capitolina. Hadun margati mamuse guarna gabe kekaisaran Bizantium. Nah, tiki ngama gobe identitas ni Yahudi sian tanoi halak Rom nama sudi disi. Dang pala adong be tarida identitas ni halak Yahudi, tadeng-tadeng ni halak Yahudi, bahkan budaya orang Yahudi juga sudah hilang lenyap dari Yerusalem. Nah, tahun sudah siapa walu marpungu masudi Israelon ipa jonjok kelakiman negaraon gabe negara Israel. Jadi Israel berdiri pada 1948, 3 tahun setelah Indonesia berdiri. Nah, tayingot mamuse dang di halamon simbolis aka halak nauduk jala seret marroha. Iblis tidak sabar, dia tidak tahan, dia tidak suka melihat orang-orang yang saleh dan patuh kepada Tuhan. Jadi anong dosa teladan naboy taputik sen sibolison namang nang. Tungpe memang si pangago do sibolison, si aloon do sibolison, ale anong dosa ada si paknan naboy tatiru. Ima sibolisi dang hia masidi di ulauna. Iblis tidak pernah menyerah dalam pekerjaannya. Sian awal penopan di Portibion, nunga di Junibana, nunga di perdaya ibana akajolma. Sian mulai si Adam, si Kain, si Noah, satu Yesus sendiri pe, nunga di coba ibana. Dang mamerang jolma ibana, suriro di ces ibana. Nang jolma biasa, parhalalado, panurirang, bahkan sampai anak ni di bata pe di coba ibana. Tumpe memang marula-ula di ibana gagal si bolison, alai dakya ibana menyerah. Terus ibana mengulau-ulau ibana, digoda ibana sudah kajolma, asabui maddau sian di bata. Sian najolo satu sonarion tetap mi karejona sampai hadua pe tetap ma adong pencobaan sian iblisi asa si mandau jol mai sian debata. Jadi tapangido mahagugon marite hiti tangi yang tu debata para sirohai asa dipatau hita mangadu si bolus pangali lui songon hatani debata manang isi na satia ibana dona dapotan hangoluan di bawah ini satia mahita asa mangolu hita pasa mamangulum tu debata asa ibana namar budu-budu hita. Hudut pami memajamitawan marite hite suratnya Apostol Paulus tuhurian dari Korintus. Nata surat di sada Korintus 5 ayat 50. On pehamu akadong aku nahina holongan masih hoho jala somu bauba mahamu jalalam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani ay di boto hamudo dang magopo halojan muna di bagasan Tuhani. Berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jeripayahmu tidak sia-sia. Selamat hari Minggu, selamat merayakan hangoluan, debatama nama masuk-masuk hita. Amin.